Sabato 31 luglio 2010 Ritorna il sabato targato Le Garden Disco Estate 2010 Il quinto appuntamento di questa splendida stagione estiva E' solo Le Garden Disco Per un evento da non perdere Tutti quanti insieme questo sabato Tutti presenti Presso Tenuta Chianchito Strada Statale 273 per San Giovanni Rotondo Ospite ufficiale questo sabato Direttamente dal grande fratello George Leonardo I Principe Per Infotavoli 349-1965-733 Le Garden Disco 2010 Tutta un'altra storia La Bacchia La Bacchia La Bacchia E' Pa' Ti La Bacchia La Bacchia E' Pa' Ti Grazie a tutti.